واغفر لنا ما مضى واسع الكرم. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'dah. Fi salamati dini wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidir rasul wa ila hadrati sahibi hadzal maulid Asy-Syekhul Allamah Abdurrahman bin Ali bin Muhammad Asy-Syaibani Al-Yamani Az-Zabidi Ad-Daibai Asy-Syafi'i wa ila Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim Hafid wa nakhusu khususan hadrati Abu Yahya Mas'ud Dahlan hadrati Abu Yahmad wa Abu Yahya Muhammad Kamal Fawi Syifa wa Aminah Khalifatuz Zahra wa ila asatidina minhum Al-Ustaz Ahmad Ridwan Hashim wa Ustaz Tauhir wa Ustaz Mahmud Qadi wa ila jami'i man yu'ammir hadzal masjid wa usulihim wa furu'ihim wa dzawil huquqi alaihim ajma'in wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dzawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Al-Rasyid yang sedang beriktikaf di dalam masjid. Pada kesempatan malam hari ini, kajian kita saking syarah Maulid Tiba. Pada pertemuan yang lalu, saat ringin nyunake mangapunten Jumat kalau ingin mboten saged hadir keranten adzan maghrib kula tasik ten mergi. Tasik saderenge pakai saji mriku dados nggih telate nemen dados nggih langsung mangsul lahir iku saking mangke ngaos ten Jalibar. Nyunaken pangapunten mboten pemberitahuan sebelumnya karena memang di jalan mboten saged kintun WA ten Ayub biasanipun nyunaken pangapunten. Para jamaah rahimakumullah, ngelanjutaken pangaosan kita saking bacaan Maulid Ad-Dibai. Pada pertemuan pertama yang lalu kita membahas tentang kalimah awal saking Maulid niki, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallam, di mana pada kalimat pertama tersebut Syekh Abdurrahman Ad-Dibai mengajak kepada kita semuanya untuk bersolawat, di mana solawat itu sendiri merupakan perintah Allah, di mana Allah juga melakukannya. Ya, tidak ada perintah Allah yang Allah ikut melakukan kecuali perintah sholawat. Sudah kita singgung pada pertemuan yang lalu, Gusti Allah perintah sholat, Gusti Allah perintah ngaji, Gusti Allah perintah beramal baik. Tetapi Allah sendiri tidak melakukannya kecuali bahasan sholawat niki yang mungkin dalilnya kita sudah sering mendengar, kita sendiri sudah hafal, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Itu menjelaskan bagaimana Allah dan para malaikatnya selalu bersolawat. Kenapa kita sebutkan selalu? Karena di situ dan ayat niku Allah pakai kata kerja. Kata kerja dalam bahasa Arab itu punya faedah istimror, punya faedah terus menerus. Ya, ada yusholluna, ada ya-nya di situ menunjukkan kata kerja di situ. Hal ini sama dengan hadisnya Kanjeng Nabi yang beliau menyampaikan uridot alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyuha. Uridot ditampakkan, disetorkan segala amal perbuatan umatku, apakah itu amal baik maupun amal buruk. Dan hadis niku Rasulullah lagi-lagi menggunakan kata kerja di awalnya. Artinya apapun yang kita lakukan sampai detik ini niki disetoraken ten Kanjeng Nabi. Nyun sewu takmir, kula tanglet ten jenengan CCTV sing wonten ten lebete mriki wonten pinten? Ayo sampai sing tak mirip ya Mbak mboten hafal niki. Ya nggih sing ten lebet ruangan tok niki wonten pinten? Nggih. Lho, tolak-tolak. Pinten? Pinten? Sekawan,
Nggih kirang langkung kula kali ini ten pojok niku kalau kirangan pundi sing lintune wonten wonten mriku siji loro lintune wonten semerap. Nggih wonten kamera tersembunyi napa wonten semerap. Nggih. Yang jelas Allah Subhanahu wa taala sudah meletakkan kamera-kamera tersembunyinya. Bukan hidden kamera seperti yang kita kenal sekarang, bukan. Tapi karena kita tidak tahu di mana malaikat nyuting kita, itu tidak tahu. Berdasarkan hadis itu, ya, segala amal perbuatan umatku uridot, kata Rasulullah, ditampakkan, disetorkan kepadaku. Jadi kita duduk di masjid niki, setiap orang dari kita niku wonten syutingane dewe-dewe. Nggih, sapa sing budal ngaji, sapa sing napa mawon pun, sapa sing senden kali dekluk-dekluk niki sedaya disyuting. Ya, apapun itu, apakah amal baik maupun amal buruk. Siapa nanti yang keluar dari sini terus kebiasaan buruknya masih terbawa, seumpama, baik keluar dari sini itu apakah dia ikut ngaji apa enggak? Penting mriki salat. Jenengan ten masjid salat. Ten Al-Qur'an Allah menjelaskan bahwasannya salat itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Kalau sholat itu dilakukan dengan sebenar-benarnya, dengan penuh keimanan, dengan penuh rasa takdim, penghormatan, pengagungan kepada Allah dan Rasulnya, ya, dengan penuh ketaatan. Karena tidak semua orang melakukan sholat di masjid terus keluar langsung dados sae mboten sedaya. Ningali wau mlebete ya napa? Ningali tujuan awal dia mengerjakan sholat. Saya bisa mengatakan seperti ini. Pernah saya niku sholat di satu masjid. Sholat Jumat, ya, sholat Jumat. Terus nggih kula sing khutbah wedal niku. Setelah pun buyaran Jumatan, saya keluar. Sebelumnya saya sempat ngobrol-ngobrol biasa kali takmir, ngobrol-ngobrol perkembangan masjid ya napa. Coba sampun sepi. Sebagian takmir ngitung uang amal, terus sebagian wonten sing ngobrol kali kula medal. Medal, ngapunten Gus, kula tilaran. Nggih pun nganterusaken. Saya keluar sendiri. Begitu keluar, di depan masjid itu ada anak-anak usia SMA sedang nongkrong-nongkrong. Ada yang masih pakai seragam SMA, ada yang sarungan, ada ya. Saya yakin Jumatan di situ, karena di depan masjid pas. Saya sepeda saya parkir depan masjid pas. Lah ketika saya keluar dengan model pakaian koyok ngeten niki, yang kula khutbah, kula imaman, damel serban, damel lain-lain. Saya ngambil sepeda, sampingnya anak-anak ngobrol. Dia ngobrol-ngobrol biasa, ngobrol sekolah, ngobrol apa. Ada satu anak meso. Nggih meso. Siap napa sih meso niku. Lho dek lho. Lah iki arek sik tas metu ke Jumatan sik iki. Nggih. Seperti ya meso sesuatu yang sudah biasa gitu diucapkan. Ya, karena mungkin sudah kebiasaan atau menganggap itu bukan suatu yang berdosa. Ya. Nah, kalau kita ingin ngecek kamus besar bahasa Indonesia, mengumpat, apa sih mengumpat itu? Umpatan itu apa sih? Mengatakan sesuatu yang buruk, mengatakan sesuatu yang jorok, mengatakan sesuatu yang jelek dengan dibarengi perasaan jengkel, perasaan marah. Awalnya kan ngoten meso niku. Tapi kalau ambil garis lho, mengarah kita sebentuk kok masjid lho. Habis keluar dari masjid dan habis Jumatan. Terus nembe tak liwati gampangane. Kan sungkane blas ya arek-arek ketok wong liwat imaman kok ngene biasa mesu nggih mboten terus mboten. Ono mboten konco terus negor. Mboten biasa. Nggih. Lemai saged istighfar tok astagfirullahaladzim. Ngene ya arek zaman saiki nggih. Nggih. Lah ini apa maksudnya? Semua itu ditampakkan, diperlihatkan kepada Rasulullah. Jadi kita keluar dari masjid ini seumpama nggih masih walaupun mungkin biyen Gus meso singen niku ada kejengkelan, ada kemarahan, ada perasaan merendahkan orang lain. Saat ini mungkin karena sudah jadi bahasa sehari-hari ketemu koncone terus nggih meso, meso. Kalau mboten bareng nyontohaken meso sekalakan ngoten lah seumpama meso. Meso ya apa kabare sik urip lho sing ngoten niku. Nggih, kaya ya sudah jadi kebiasaan. Perkara yang buruk sekalipun jadi kebiasaan tidak menjadikan perkara itu menjadi baik. Kemaksiatan atau perkara yang mengandung dosa, walaupun seluruh kampung ngelampaui sedaya, tidak menjadikan
maksiat itu menjadi baik, bukan menjadi ibadah, bukan mengandung pahala. Niki kersane akrab mboten ngoten carane. Masih banyak cara lain, masih banyak ungkapan-ungkapan yang lain. Ya. Perkara yang halal itu jelas mengandung nilai pahala di situ. Seperti halnya perkara yang haram. Kanjeng Nabi nyeritakan nikmati Gusti Allah, menyampaikan nopo. Terus Kanjeng Nabi pernah menyampaikan ten sahabat, kalian ngumpuli bojone niku wonten ganjarane. Nggih. Terus sahabat anglet, "Lho, ngoten niku wonten ganjarane Kanjeng Nabi. Bukankah kalau kalian meletakkannya di tempat haram ada dosanya?" Nggih Kanjeng Nabi, lek ngono didekek di sing halal ono ganjarane. Imbang Pak Islam niku. Ngoten nggih. Niki mangke saged jenengan kiaskan sendiri. Oh, berarti kalau ucapan baik itu ada nilai pahalanya, berarti kalau ungkapan jelek itu ada nilai dosanya. Niku sampun jelas. Lah niku kembali ten sholawat niku tadi Allah menyebutkan innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Kemudian Allah memerintahkan, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, orang-orang yang percaya kepada Allah, yakin kepada Allah. Napa? Shollu alaihi wasallimu taslima. Bersolawatlah. Niku kata perintah, Pak. Shollu itu perintah. Bersolawatlah kalian. Yang diperintah karena banyak pakai shollu. Kalau diperintah satu orang sholli. Nggih, sholli tanpa lek cara nulis ngoten niku shot lam wonten tas titik, mboten wonten napa? Mboten wonten yae. Atau kalau dibaca sholla bukan ya sebenarnya, itu alif bengkong lek karani. Nggih. Niki jangan wonten tulisan bahasa Arab napa? Bentuknya seperti ya. Kita bisa tahu ini ya apa napa? Apa alif? Dilihat dari harokat sebelumnya. Kalau harokat sebelumnya fathah berarti niku alif. Lek harokat sebelumnya napa? Kasroh berarti itu ya. Contoh kalau dalam kata napa? Kata kerja, kata perintah, tentasripan lari-lari pondok niku. Sholli tanpa ya. Itu yang diperintah satu orang. Sholli, bersolawatlah kamu. Sholli, sholliya, kamu dua orang. Shollu, kalian. 3 atau lebih. Sholli, ada yaknya. Cara urutan tasrif nomor 4 itu sholli ada yaknya. Kamu perempuan 1. Sholliya, kamu perempuan 2. Ya apa terus ini? Sholli, sholliya, sholli, sholliya, shollina. Ada ya, ada nun, itu kalian perempuan banyak. Ini lek cara tasrifane ngoten. Ten ayat itu disebutkan shollu, berarti ini laki-laki saja, ndak mengambil jenis, ya. Kalau dimaksudkan apa? Laki-laki berarti perempuan termasuk di situ. Tapi kalau dalam ayat atau dalam hadis Rasulullah menyebutkan apa kata ganti perempuan, berarti dimaksud perempuan saja. Saged dipahami niki. Kalau Allah atau Rasulullah dalam hadisnya menyebutkan kalimat mengandung kata ganti laki-laki, itu berarti perempuan masuk. Tapi kalau menyebutkan kata ganti perempuan, maka maknanya perempuan saja. Bu, jenengan mirengaken napa mboten, Bu? Saged dipahami niki, Bu, nggih? Napa pemahamane jenengan kinten-kinten? Berarti mboten wonten critane surga nunut neraka katut, ngoten lho, Bu. Nggih, Bu, nggih. Mboten wonten terus sing lanang sregep ibadah, wis bojoku ustad aku. Masa bojone ustad lek? Nggih. Napa, Pak? Lah bojone sinten? Bojone Nabi niku saged mlebu neraka. Bojone sinten, Bu? Bojone Nabi Lut. Nggih, bojone Nabi Lut. Niku mlebu neraka. Quran niku jelasaken. Nggih. Dados nggih tiyang niku bali ten awake dhewe-dhewe. Mboten mesti terus lek sing lanang bejat berarti yo sing wedok mlebu neraka, mboten mesti. Lah Firaun niku mlebu neraka, bojone mlebu surga. Nggih. Sayyidah Asiyah, Ibu Asiyah, kata Kanjeng Nabi, pemimpin perempuan di surga itu 3. Nggih. 3 disebutkan napa? Sayyidah Maryam, ibunya Nabi Isa, terus Sayyidah Asiyah, istrinya Firaun, dan Sayyidah
Fatimah Zahra, putranya Kanjeng Nabi. Dalam kesempatan lain Kanjeng Nabi menyebut bahwasanya wanita pilihan di surga sebagai pemimpin perempuan di surga itu 4. Sayyidah Maryam, Sayyidah Asiyah, Sayyidah Khadijah, dan Sayyidah Fatimah. Terlepas Rasulullah yang menyebut 3 atau menyebut 4, Sayyidah Fatimah tetap masuk di situ. Putrinya Rasulullah. Pun, lan iki jenengan memahami kados ngoten, mboten wonten surga nunut, neraka katut. Wong wedok niku salah, ngapunten Bu nggih. Kalau ngomong kok dipeleroki ibu-ibu. Lan ningali saking kok idah seperti itu, berarti orang perempuan itu kalau beribadah, berbuat baik niku ganjarane dipek dhewe. Tapi lek nglampahi dosa niki saged narik lintune. Wonten hadise niku, ya. Kalau perempuan itu melakukan maksiat, mengantarkannya ke neraka, ini bisa menarik 3 anggota keluarga. Bapake, bojone, dulur lanang. Lek enggak ada dulur, mboten enggak ada dulur, enggak ada yugone sing jaler. Asal anaknya dewasa, sudah balik, ya. Yang jelas bapak dan suami katut nyemplung neraka. Kalau istri bermaksiat dan suami ataupun bapaknya membiarkan. Nah, karena niku nggih kembali ten ayat niku walaupun kula mboten tepi-tepi ngoten kesane mboten dipleroki kali ibu-ibu. Nggih, kembali ten ayat napa ten bahasan pertama Syekh Abdurrahman Ad-Dibai mengajak kita untuk bersolawat kepada Kanjeng Nabi. Solawat niki merupakan salah satu bentuk zikir, mengingat Allah sekaligus mengingat Rasulullah. Di antara zikir-zikir yang ada, sholawat sendiri menempati posisi yang tinggi. Artinya, zikir-zikir itu tergantung nopo nggih, saking peruntukannya. Ada gunanya, ada fungsinya masing-masing. Ada 7 zikir. Umat yang beriman itu hendaknya menjaga 7 zikir dalam kesehariannya. Kalau kita mendapatkan nopo nikmat, kita hendak mengucap alhamdulillah, mengawali sesuatu bismillah. Mantun niku nopo, kalau berjanji insyaallah, kenging musibah innalillah, menawi mantun nglampahi dosa astagfirullah. Kalau takjub kagum dengan sesuatu atau masya Allah napa malih kula sope pitu niki untuk lebih yang itu untuk menguatkan iman la ilaha illallah, kita butuh kekuatan la haula wala quwata illa. Ada peruntukannya masing-masing. Tapi sholawat mboten nggih. Kalau tahlil itu menguatkan iman, sholawat nggih menguatkan iman. Istighfar itu kita mengharap ampunan saking Gusti Allah, sholawat nggih saged angsal ngapura. Saya butuh anu ngeten, ada hajat ngeten, sholawat bisa memenuhi hajat. Wong wonten sahabat niku tanglet Kanjeng Nabi, seumpami kula niki ndonga, kan kula kedah sholawat. Memang itu syarat, Pak. Syarat doa mustajab itu harus dibarengi dengan sholawat. Kalau lebih rincinya, diawali sholawat, diakhiri sholawat. Hamdalah, sholawat, ndonga, sholawat malih, hamdalah. Niku lek apa aturan berdoa yang baik, artinya bisa mudah untuk mendapatkan ijabah saking Gusti Allah seperti itu. Sahabat tanglet, kalau saya minta sama Allah, saya bersolawat, berapa bagian sholat, perbandingan sholawat dengan permintaan saya? Kata Rasulullah, sakarepe sampean. Pokok ono sholawate. Bahasane ngoten. Kula sholawat seprapat, jaluke 3/4. Terus pundi Kanjeng Nabi? Sai wa in zitta fa ahsan, kata Rasulullah. Lek sampean tambahi lho ya apik maneh. Nggih pun separuh sholawatan, separuh ndonga. Apik, lek sampean tambahi lho ya apik. Nggih pun terus sampai napa? Bagian terkecil sholawatane 3/4, ndongane seprapat, apik. Lek sampean tambahi luwih apik. Pancet njawab ngoten. Akhire sahabat niki pun lek ngoten carane, kula tak maca sholawat tok mboten usah ndonga. Karena dijawab ngoten terus. Apa kata Rasulullah?
Jika kau lakukan itu, maka Allah akan mengampuni dosamu. Kali hubungannya kali istighfar niku wau. Allah akan mengangkat derajatmu. Allah akan memenuhi kebutuhanmu, bukan keinginanmu, kebutuhanmu. Nggih. Karena sesuatu yang kita inginkan belum tentu kita butuhkan. Kita nyuwun ten Gusti Allah nggih nyuwun yang terbaik dari yang kita butuhkan. Nggih banyak cara dalam Islam, nggih selain bersolawat atau mungkin dengan pendekatan-pendekatan lain yang sudah sering kita singgung ten panjenengan, nggih. Ibadah yang paling mudah menggapai ridhonya Allah, sing paling disenengi Gusti Allah, nggih. Ibadah apa, Pak? Salat. Nggih, salat. Ya, ibadah pokok, ibadah mahdhah, ibadah murni. Terus ten salat niku ada beberapa salat yang kita ini jarang melakukannya, atau mungkin napa nggih aras-arasen melakukan. Padahal Rasulullah ngajarin niku ada rahasianya di situ. Dan sholat ini bisa tergabung dengan sholat yang lain. Sampun kita sering kita singgung masalah ini. Dalam Islam ada 4 sholat sunnah yang niatnya bisa digabung dengan yang lain. Mundarijah. Niatnya mundarijah. Sholat napa? Tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu, sholat hajat, sholat istikharah. Sekawan ini saged digabung. Baik 4-4-nya digabung jadi satu, atau 1 atau 2 bagian digabung dengan sholat sunnah yang lain. Gampangane ngeten. Jenengan mantun sholat isya. Terus wonten sing nggadahi kebiasaan sholat ba'diyah atau tadi ba'diyah maghrib. Wonten yang ngelek tangleti ngoten mboten sanengan jawab jujur-jujuran mawon, tapi di jero atine dhewe. Kinten-kinten jenengan gadah rutinan sholat sunnah napa mboten dalam sehari semalam. Dijawab piyambak-piyambak ten atine dhewe-dhewe. Nggih. Wonten sing tiyang kula gadah Gus. Napa niku qobliyah subuh seumpami. Ya. Lintune mboten kula mek niki tok sing kula jaga, sing kula cekeli niki tok. Wonten sing tiyang kula lek mboten duha ngoten niku keroken kula niki Mas 2 rakaat kudu duha kula. Seumpami. Wonten sing kula kudu tahajud Mas yo 2 rakaat. Ada orang yang saya ndak pernah ninggalkan yang namanya witir Gus. Napa Kanjeng Nabi mboten nate ninggal witir. Kula nggih witir, masih yo 1 rakaat. Cuma lek witir batasannya 1 rakaat, ya. Bukan 3. 3 itu disebut akmalul qalil. Rakaat yang paling sedikit 1. Kalau 3 niku sempurnanya sedikit, niku 3. Untuk sholat witir. Ada orang punya kebiasaan niku. Lah sholat 4 niki saged dengan lebetaken. Jenengan seumpami contoh mangkin niki pun jenengan mantun sholat isya punya napa? Rutinan ba'diyah isya seumpama. Nggih langsung Pak usolli napa? Usolli sunnah ba'diyatal isya wal hajah wal istikharah. Ini sholat telu mek 2 rakaat genah lho niki. Berarti jenengan angsal 3 dapat pahala 3. Napa malih jenengan lha diterangno 4 kok contone loro. Soalnya sing mriki sing kali niki wonten syarate. Sing sholat sunnah wudu ada syarat barusan wudu. Yang tahiyatul masjid ada syarat barusan masuk masjid. Lah kula lek bikin sekawan yang napa carane Gus mantun salat isya, mantun salam-salaman, wiritan, donga. Jauh napa carane kula tasih enggak ada wudu. Mboten masalah dengan medal sekedap, tajdid wudu, memperbarui wudu, masih punya wudu tapi nganyar-nganyari wudu, mboten masalah. Mantun wudu, awake isih teles, mlebet malih ten masjid, sanjang ten takmir, aja ditutup sik. Tak dilu tau. Mlebet aku baru salat sunnah, mlebet angsal jenengan gangsal. Usolli napa? Ba'diyatal isya wa sunnatal wudu wa tahiyatal masjid wal hajat wal istikharah rakaataini mek 2 rakaat. Angsal Pak ganjaran gangsal. 5 salat kita dapatkan. Lah lek kula kepingine satu persatu ya napa langkung sae. Karena dalam satu hadis yang disampaikan lihatkan Sayyidah Aisyah, Kanjeng Nabi dawuh ajruki bi qadri
tak biki. Ganjaranmu tergantung keselmu. Sholat 5 dilakukan satu persatu dibanding dengan sholat 5 cuma 2 rakaat, cuma satu sholatan, satu gerakan, satu takbir, dan satu salam. Nggih jelas keselan sing 5 ganjarane. Nggih. Kataan sing 5 ngoten lho nggih. Cuman sing niki wau tetep angsal ganjaran gangsal, Pak. Bahkan dalam kitab-kitab fikih di antara Di antara 4 sholat yang mundarijah niki ada sing paling sakti. Sing paling sakti napa? Tahiyatul masjid. Ada pendapat lain sholat sunnah wudhu, cuma yang kuat yang tahiyatul masjid. Ya. Ini bahkan tidak hanya bisa gabung dengan sesama sunnah, bahkan dengan fardu. Top nih tahiyatul masjid niki. Jenengan lek mlebu masjid mesti sholat tahiyatul masjid. Nggih, nggak ada kebiasaan tahiyatul masjid. Bareng benjing pas mlebet masjid mriki, jet pun komat. Waduh, kate tahiyatul masjid gak iso sholat subuh. Akhirnya langsung cak salim sholli fardhu subhi. Rakaat ini makmuman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Karena cak salim kebiasaannya masuk niku sholat tahiyatul masjid, maka secara otomatis cak salim angsal 2 ganjaran walaupun mboten ngelampahi tahiyatul masjid. Niki cuma beda pendapat antara Imam Romli dengan Imam Bamahromah. Ada yang mensyaratkan harus niat, ada yang mensyaratkan nggak perlu niat, yang penting tahu, yang penting pun biasa, pun istiqomah. Nyun saya, waduh lah biasa aku sik tas-tasan ya aku tahiyatul masjid sik nduk 2 dina niki. Apa sudah terbiasa dalam bidang fikih? Hitungan biasa niku sekali, Pak. Mboten setahun mboten. Jenengan nate mlebet masjid salat tahiyatul masjid, berarti jenengan terhitung sudah biasa melakukan tahiyatul masjid. Wah enak, Pak. Gusti Allah niku loman. Nggih. Gusti Allah loman. Tapi tetep dalam hal niki mboten berarti terus berarti meni-meni wis pokok iya wis usah tahiyatul masjid langsung aja aku entuk kayak mboten ngoten. Tetep ketika ada peluang kita juga mengerjakan. Seperti niku wau, salat hajat, istikharah, tahiyatul masjid, salat sunah wudu, ada kesempatan kita kerjakan masing-masing. Kalau memang kepepet, kita terburu-buru, mantuk aku tas kerja langsung nang kene, langsung ngaji, tak kuat-kuatno, seumpami mulai ini kudu langsung turu aku nggih pun. Jangan Jangan sia-siakan mumpung tasik wonten umur. Jenengan aku podo-podo ba'diyah isya apa witir nggih, witir. Dengan tanglet lho nggih, langkung perbandingan. Sami-sami seumpami. Soalnya aku mbek dokter kongkon ndang turu. Soalnya aku divonis engko jam 10 mati aku. Seumpami lho. Salat terakhir iki isya iki. Terus aku kudu nglakoni apa? Pilihane antara ba'diyah kali witir, Pak. Lho tapi witir kan ganjil. Sementara yang 4 ini genap caranya. Jenengan mendete witir bukan yang 1, tapi yang 2, yang 3 rakaat. Jadi untuk 2 rakaatnya pertama usolli sunnah minal witri. Saya niat sholat sunnah dari sholat witir sing 2 rakaat niku wau. Napa niku? Wal hajah, sholat sunnah hajat, wal istikharah, nomale ingin wudu mlebet malih. Wa sunatal wudu wa tahiyatul masjid rakaataini lillahi ta'ala. Pun mantun salam baru nambah yang 1 bagian. Kula pareng Agus kesel ku semaringan lungguh. Kula nyontohaken jenengan niki wae sengaja kula salat ba'diyah lungguh niku sengaja. Kenapa? Kersane jamak lho. Iku gak apa-apa Gusti salat sunnah lungguh. Mboten masalah. Walaupun kita mampu berdiri itu sebagai berdiri dalam sholat itu menjadi rukun pada sholat fardu, Pak. Berdiri pada sholat fardu bagi yang mampu niku rukun wajib dilakoni, tapi sholat fardu. Tapi lek sunnah mboten, maksud jangan mampu lungguh mboten masalah. Nggih. Kula sengaja mesti nyuntui. Mboten sekedar nyampeaken, kula cuntui, kula nggih gelem ngoten. Walaupun resiko ganjarane separuh. Nggih, lek salat sunnah kuat ngadeg, kok salate lungguh, hadis nerangaken ganjarane separuh. Nggih. Tapi kalau salat wajib beda. Salat wajib ngadeg, ndak kuat ngadeg, lungguh, engko ganjarane separuh. Mboten utuh.
Salat wajib utuh karena kemampuan nggih. Aku gak kuat ngadeg, aku gak kuat lungguh, salat mbek klesetan, pancet utuh lek salat wajib, salat fardu. Tapi kalau salat sunnah dilihat mampu tidaknya. Dia mampu berdiri kok lungguh separuh. Wonten hadis niku. Atau seumpami jenengan, ya wis mari ki mumpung gak ngenteni meni, ngenteni posoan kesuwen wis lak mati divonis jam 10 engko iki matine. Langsung ayo wis gak kesuwen wis diring kesini iki. Ngopi gampang, ngopi iso wae. Iki urusan kate mati lho. Sret. Tajdid wudu, masuk sholat 2 rakaat yang napa? Nggih 2 rakaat yang witir tadi, 2 rakaat bagian dari witir sambil niat napa? 4 sholat yang lain, berarti 5 sholat didapatkan ganjarane Ayub. Mantun salam mboten usah ngadeg ambek lungguh sing sak rakaat mbek lungguh semane Ayub. Mboten masalah. Nggih, usolli sunnatan apa? Usolli sunnatal witri rakaatan, 1 rakaat lillahi taala kali lungguh. Allahu akbar. Carane kados niku wau. Rukuke rada maju titik, kalau sujudnya ya sujud normal wong bisa sujud normal kok. Nggih. Nanti salam selesai mulai selesai benar. Kita sudah dapat. Kenapa kok perlu ngoten? Nyun sewu. Kula badhe nerangaken sing masalah salat hajat dan salat istikharah niki. Karena setiap dari kita itu selalu dihadapkan dengan kebutuhan hajat bahasa Arab. Dan kita dihadapkan dengan pilihan. Berarti sholat istikharah. Pilihan apapun. Pun kita terangkan pertemuan yang lalu, pilihan nopo Gus tasik dangu Gus pemilune mboten kula mboten bahas pemilu. Nggih, kula paling megah anti kula bahas pemilu ten masjid, megah kula. Nggih, mboten bahas niku kula. Bahas pilihan, setiap hari kita dihadapkan dengan pilihan. Nggih, Bu. Jangan wau njing wau kali bapake ditangleti napa mboten. Yang tangletan bapak ini mboten, Bu, Pak, sampean pengin mangan nopo? Ngoten nah, Bu. Pengin dimasakan nopo, Pak? Nggih, Pak. Ngan wau tangleti ngoten kali rakyate. Berarti lah pilihan. Nggih. Pak, sampean pengin mak opo dina iki? Ya iki tak belanjani sakmene. Iki cukup gaya apa? Niki lek mboten jangan asem, ya sop-sopan, ya jangan lodeh. Sampean pengin nopo? Seumpami. Kan pilihan. Berarti kita butuh istikharah. Butuh istikharah. Istikharah niku jangan kemudian digunakan untuk sesuatu yang menonjol mawon. Wonten pilihan ngan angsal rezeki. Aku enake tuku apa ya? Tuku mobil napa? Nggih. Tuku Xenia apa tuku pickup. Aku soalnya dodolan buah, tak labor bareng labono Xenia ya opo lho pickup sing cocok. Cuma lek pickup dulurku akeh lek kate dolen-dolen masuk keluargaku tak tumpakno pickup mikir, mana yang saya prioritaskan. Maka jenengan istikharah, sesuatu yang besar. Mboten ngoten, setiap hari kita ketemu pilihan, Pak. Nggih, kadang-kadang ngapunten, akhirnya jenengan mboten nate bapake nggih mboten istikharah, ibuke mboten istikharah, ketika dhuwit blonjoan langsung tuku sak karepe dhewe, mantun niku pas maem bapake gara-gara sampean masak anu, Bu, aku lek gak pangan dipleroki. Seumpami, tak pangan asam uratku kena. Misale mboten semerap. Yang milih kita sendiri, mestinya yang milih Gusti Allah. Ngoten nggih. Dan niku gampang, saya lagi gampang saged dilebokno. Jangan sing niku lho, duha, ibu-ibu enggak ada duha. Nggih pun kali salat duha, sholli sunnatan duha wal hajah wal istikharah rakaataini. Selesai. Mantun salam, syukur-syukur kita tambahi dengan doa istikharah. Sumai mboten doa istikharah mboten masalah. Salat pun mewakili sum. Mangke terus moro-moro, Bu, aku iki masak sembarang wis pokoke ojo sampai sing pantangan-pantangan niku. Nggih. Kita ndak tahu bapake enggak ada pantangan baru nopo mboten semerap. Elingku bapak gawe mangan iki. Terus tumbas. Nggih kirangan Gusti Allah sing nuntun, Pak. Nggih. Sing nuntun Gusti Allah, momoro nyekel sayur nopo ning nggih niku karepe Gusti Allah. Nggih. Mu kathah hadis sing rangaken niku ya apa kabeh. Bukan kita terus terjebak ngapunten menganut aliran napa sing sedaya jare Gusti Allah niku napa? Jabariyah napa-napa supe kula. Nggih. Ada aliran selain aliran akidah, selain paham akidah Ahlussunnah wal Jamaah niku yang wis kabeh apa jare Gusti Allah. Niki karepe Gusti Allah. Nggih. Kula sing nimut waktu mondok ten Kediri. Cuma saya ndak kula mboten semerap, mboten menangi. Kula sing crita niki putrane Yai. Nggih pas ngaji, biyen ana arek kene embuh ketularan sapa moro-moro gak tahu gelem ngaji, gak tahu gelem jamaah, gak tahu gelem pengurus lek nglarui mesti lho iki karepe Gusti Allah aku ngene iki. Sedaya dijawab, iki karepe Gusti Allah, sampean gak yakin ambek kodok-kodare Gusti Allah. Dikotonaken pengurus. Pengurus bingung iki ya apa ngadepi santri kok ngene.
Akhirnya lapor ten yai bedal niku. Ya itu Hamuid almarhum ya, mondok di Alislah Kediri sana. Begitu yai Masya Allah, yai kalem Pak. Yai kula niku ya Tuhan niku kalem. Begitu dilapori pengurus ngoten langsung medal kali beto kajeng wagem niku. Kula diceritani putrane. Nggih, langsung endi areke kamar ndi diparani kali beto kajeng. Begitu lari semerap, yai nggawa kayu, napa kayu sing dane damel ngriyon napa? Nggih, usuk napa nggih usuk niku beto sing ageng niku. Semerap ngoten, lari ini mau ajeng sampai wonten tiang bendera teng ajenge kantor niku dipenek, menek teng mriku. Ajre teng kiai. Soale kiai mboten nate duka ngoten. Kok duka kali beto kajeng, wah ajre lari ini. Kali yai digupuki ngaten pumpune. Ayo mudhun. Ngoten. Yai jenengan sampun ngoten yai saged jawab rodok mokong ngoten lari. Yai kula ngeten lak kersane Gusti. Ya padha aku mbukuki ngene karepe Gusti Allah ya mudhun kon. Waduh mat sandange ojo ngono le. Lek Ahlus Sunnah wal Jamaah itu tidak semuanya apa kata Allah, karena kita diberi akal, kita diberi hati, kita diberi keyakinan. Gusti Allah mendudui iki sing apik, iki sing elek. Mari ngono, milih karepmu. Bahasane pun Ahlus Sunnah pahamnya seperti itu, bukan apa cari Gusti Allah. Sampeyan kok nyolong. Lho iki Gusti Allah nentokno aku nyolong, mboten ngoten. Ahlus Sunnah mboten ngoten pandanganipun, nggih. Kita ndak terjebak aliran itu. Makanya kita butuh namanya istikharah tadi setiap hari. Jangan lek ya napa nggih, kalau badhe nantang jenengan nggih sedaya dikembalikan ke masing-masing. Nek mboten percaya, saulan pun kesuwen seminggu. Seminggu jenengan setiap hari tidak meninggalkan sholat hajat, sholat istikharah. Pantun nganti ngali piyambak, perubahan selama seminggu ya napa. Nggih. Walaupun kita pekerjaannya sama. Cak Salim ten pundi-pundi nggih, kula nggih dodol bakso wis mboten mungkin terus kula-kulaan dodol liyane mboten mungkin. Dodol ronde sami-sami wonten pentole mboten mungkin dodol ronde. Lho kanthi pentole mboten nggih tetep bakso niki nggih tim. Mungkin jualannya sama Cak Salim. Cuma kula trayeke lek medal niku nggih mriko pun wonten rutene. Cuma masalah berangkat jam berapa. Masalah trayek mungkin. Nggih. Niki pun nggih Gusti Allah wis kate metu. Kadang-kadang terus koyo rasa-rasan mungkin wonten tamu, mungkin wonten napa rayate wonten tanggane. Cak Salim, anu rewang ngono iki lho kate benakno genteng sampean cekli. Aku kate budal kerja kok ngono ngene ya opo sih? Lek sampun dengan pun istiarah pun hajat, tenang mawon. Biasa engko Kak. Mestine ana wong payu, mboten sing mayokno Gusti. Gusti Allah. Oh ana kancaku njaluk tulung. Ya wis, berarti budale engko ditunda setengah jam kas. Kita ndak tahu. Niku pun totoane Gusti Allah niku, Pak. Makanipun kembali ten niki wau masalah sholawat, masalah sholat hajat, sholat istikharah, monggo saestu-estu di sisa waktu usia kita masing-masing kita betul-betul berusaha untuk mengikuti Kanjeng Nabi Muhammad SAW sebagai wujud kalau kita mencintai Allah Subhanahu Wa Taala sesuai dengan apa yang termaktub dalam Al-Quran surat Ali Imran, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Niku perintah Gusti Allah. Allah memerintahkan kepada Kanjeng Nabi untuk menyampaikan kepada umatnya. Kul, katakan wahai Muhammad, sampaikan kepada umatmu, in kuntum, jika kalian semuanya tuhibbullaha, jika kalian mengaku cinta kepada Allah, sampai nonang wong iku fattabi'uni, maka ikutilah aku. Aku mriki sinten? Kanjeng Nabi. Lah kita mongko sami-sami usaha. Aku tak melok sing ngendi yo. Nggih. Untuk ngene ku lho membuktikan gampanganipun, membuktikan napa jenengan iki sak kersa dengan pilih sing pundi, keistiqomahan yang sekiranya bisa mengaitkan diri kita dengan pribadinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi mekaten pengaosan dalu menika. Menawi wonten pertanyaan, monggo. Nggih. Ada tawasul Gus ya. Yang namanya tawasul dari dulu yang kita pelajari di pesantren di majelis itu kan yang pertama Fatihah buat Rasulullah beserta keluarga, sahabat, tabi'in. Nah, kedua kan Sultanul Auliya Syekh Abdul Jilani, bagian ketiga kan Ali Bubur ya. Nah, sekarang akhir-akhir ini ya napa sing ketiga napa? Sing ketiga napa? Ali Bubur. Oh, nggih. Akhir-akhir ini kok banyak majelis-majelis itu yang Syekh Abdul Jilani kok nggak ada, ganti tapi dulu kadang itu ya. Nggih, ngeten. Untuk wali ya, karena Syekh Abdul Qadir Jailani ini salah seorang wali yang besar nggih. Sampai dijuluki sultan
rojone wali. Kenapa kok di sebagian majelis tidak disebut? Karena memang rajanya wali niku tidak cuma beliau. Rajanya wali tidak cuma beliau. Ngeten, Pak. Secara garis besar ngeten. Wali niku orang yang dekat dengan Allah. Terus wali niku wonten tingkatan. Sing paling dhuwur niku disebut dengan wali kutub. Kutub niku satu. Bahkan kutub niki saged napa nggih? Kutub sing ya napa kalau mboten semerap la yariful wali ilal wali kalau namung saged nggambaraken mawon. Kutub sing Masya Allah lebih daripada kedudukan itu disebut kutbil ghaus. Pun kutub sik ghaus niku setunggal. Terus ngandhape wonten napa istilahnya? Wali abdal mboten salah. Wali abdal itu 4. Di bawahnya ada namanya wali autat 7. Wonten wali napa wali apa. Lah sing wali kutub tadi ketika napa nggih? Nggih mencapai sesuatu yang lebih sampai dijuluki sultan. Lah Syekh Abdul Qadir Jailani pernah menjadi sultan. Tapi Al-Faqih Muqaddam juga pernah jadi sultan di zamannya. Syekh Abdul Qadir di zamannya, Habib Muhammad bin Ali Ba'alawi Al-Faqih Muqaddam itu juga pernah jadi wali kutub yang Qutbul Ghaus, yang sultan di zamannya. Bahkan ini mangke ngandap-ngandap keturunan ini sering kita ceritakan jenengan Habib Abdurrahman As-Segaf pertama niku wali kutub. Enggak ada yugo dadi wali kutub kabeh. Enggak ada putu dadi wali kutub. Enggak ada cicit dadi wali kutub. Kalau contohaken setunggal mawon, Habib Abu Bakar Al-Adni niku wali kutub. Ayahnya namanya Habib Abdullah Al-Idrus pertama niku wali kutub. Ibuke wali kutub. Boten bapak tok lho niki. Sak ibuke wali kutub. Habib Abdullah ini putranya Habib Abu Bakar Sakron niki wali kutub. Ibuke putrane Habib Umar Muhdor sing wali kutub pisan. Habib Umar Muhdor dan Habib Abu Bakar Sakron sama-sama anaknya Habib Abdurrahman As-Segaf wali kutub pisan. Dados niki bapake kutub, mbake kutub, buyute kutub. Ya. Dan di antara itu ada yang jadi sultan, termasuk kalau kita niku sultan sedaya Habib Umar Muhdor nggih Masya Allah, atau mungkin yang Habib Abdullah Al-Idrus pertama niku malah julukannya bukan Sultanul Aulia tapi Sultanul Malak istilahnya. Nggih, niku satu-satunya lek niku. Sing Sultanul Malak niku satu-satunya. Napa niku nggih selain raja juga pengangkat. Napa raja kali pengangkat niku? Saya ketemu tiyang moro-moro ketemu di dalan. Sampeyan dadi wali. Ketemu wali, pecat. Beliau punya kelebihan niku. Lala sawab ceritane sing menawi nate wonten cerita, oh iku ana maling mlebu nang daleme wali Syekh Abdul Qadir Jailani. Menurut riwayat lain, itu bukan masuk ke dalamnya Syekh Abdul Qadir tapi masuk ke dalamnya Habib Abdullah Al-Idrus. Karena beliau punya niku diberi kelebihan sama Allah untuk menentukan. Kan ceritanya wonten sowan terus niki ada satu wali abdal yang meninggal, otomatis wali autat yang 7 niki ono sing perlu diangkat siji naik peringkat dadi wali abdal. Lah sing wali autat niki sing 7 dadi 6 karena sing siji wis munggah. Niki engko digolekno teko ngisore maneh munggah. Lah cuma sing ngisor iki mau kosong pisan. Sopo sing diangkat malih? Habib Abdullah iki arek ndek ngisor ku iki. Sing maling sing ngitan ten nggih mlebu tadi maling, napa mlebu maling metu harus wali niku lho nggih. Soale sing dicolong omahe wali kan. Cuma wali Sultanul Malak lho nggih, mboten terus iku wali tak nyolong ndek kono to dadi wali pisan mboten. Terus mboten masalah sebenarnya, mboten masalah. Biasanya lek jenengan meratosaken iku gak disebut Syekh Abdul Qadir Jailani, cuma biasanya wonten ngeten. Mantan Faqih Muqaddam Habib Muhammad bin Ali Ba'alawi sinten wa ila jamil aulia, dan untuk seluruh wali nggih fi masyariqiha wa magharibiha, di timur, di barat, fil barri wal bahri, di daratan, di lautan wonten wali ini lah nggih. Mandukirat asma'uhum, wali-wali yang sudah disebut namanya atau tidak disebut namanya, man la zairolahu wala man dakirolahu, orang-orang yang wali yang tidak pernah diziarahi, wali yang tidak pernah disebut namanya, tapi terus Al-Fatihah berarti kabeh kenging. Mboten masalah niku.
boten masalah. Biasanya pun lek ten Indonesia kok nggih karena ngapunten kata-katai pondok-pondok ten Indonesia sebagian besar itu ikut torekoh dan kebetulan torekohnya Qadiriyah yang bernisbat kepada Syekh Abdul Qadir Al Jailani, Pondok Gading Qadiriyah, nisbate ten Syekh Abdul Qadir. Ngaten. Lah biasanipun di kalangan napa habaib napa-napa niku kok tawasulnya ndak pakai Syekh Abdul Qadir Al Jailani karena ngapunten torekohnya nggak ngambil ke Qadiriyah biasanya. Biasanya kalau nggak torekoh napa Alawiyah ya Idrusiyah. Ya, sing umum Alawiyah lebih luas saking Idrusiyah. Nggih torekoh Mu'tabaroh yang saged keterangan lebih lanjut masalah torekoh tangleten Master of Torekoh Indonesia Habib Lutfi. Paham Habib Lutfi. Niki torekoh sing bener napa mboten bener. Iki dituti mriku. Dan lek jenengan ragu-ragu aku iki cara umur wis pantes mlebu torekoh. Apa ya sing cocok? Saged tanglet Habib Lutfi. Buya kula sing ngendikaken. Nggih, Buya almarhum sampean iki wis mesti mlebu torekoh, Gus, mlebu torekoh. Terus Buya sempaten Habib Lutfi tanglet. Nggih, Habib kula niki cocoke mlebet torekoh napa? Nggih, terus kali Habib Lutfi jawab, "Nggih, melo iki." Oh nggih, ngaten. Ampun, akhirnya ya ikut itu. Karena beliau ngerti. Nggih, beliau ngerti niki Pak jeroane kita niki lho. Semerap Habib Lutfi insya Allah tahu tentang hati kita. Masa tahu tentang hati kita ini ibarat wadah. Sesuai hadisnya Kanjeng Nabi, atine menungso, atine tiyang mukmin niku wadah. Dan tidak semua orang yang diberi kemampuan untuk mengetahui isi yang pantas bagi wadah niku. Kulo kali Ayub sami-sami nggak ada wadah. Cuma wadah kulo kali wadah Ayub bisa berbeda. Mungkin kadane kulo cengkir, kadane Ayub mangkok. Mungkin, kalau mboten semerap, ibaratnya gambaran kasar ngoten mawon. Lah kula pantes sih lek cengkir niku nggih dileboni kopi. Lek dileboni bakso enggak pantes. Lah lek Ayub pantes dileboni bakso. Mboten Gus, kula mboten seneng sing gurih-gurih, kula pengin sing legi-legi, dileboni es campur yo. Tasik pantes. Baik bakso ataupun es campur. Tapi lek dileboni apa yo? STMJ tak cocok yo piyane. Wong wadahe mangkok kok. Lah orang-orang yang mengetahui seperti itu di Indonesia ini semakin sedikit. Salah satunya Habib Lutfi. Iku lek njenengan ragu pengin melok toreko, ngan sowan mawon mriko bismillah. Lek mboten nggih wis sing wonten niki dimanfaat. Kalau kita kesulitan untuk ikut toreko atau mencari nopo isian sing cocok kali wadah kita sesuai dengan apa yang disampaikan oleh guru kita Habib Zain bin Ibrahim bin Smith Madinah sana. Ya mugi-mugi beliau diparingi panjang umur. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan taufik hidayah, diberi rezeki kalian Gusti Allah saged ziarah ten dalemipun Habib Zain bin Smith, saged sowan, saged kepanggih. Lha mriku berarti mboten ziarah ten Habib Zain tok, berarti ten ziarah ten Kanjeng Nabi, berarti nggih sak umroh ngoten apa? Memang lek ziarah mriku tok mboten umroh lah rugi lah ngoten nggih. Beliau masih hidup sekarang. Kata Habib Zain bin Smith, sampean lek kangelan goleki isi sing cocok gawe wadahe sampean sing akeh maca selawat. Habib Zain maringi syarat selawate digetno. Mungkin dos pundi Bib? Engko jeneng sing kon sebutno iku mau sing nuntun awakmu. Ya. Rasulullah sendiri yang akan menuntun dirimu untuk menemukan guru yang sesuai. Sampai ten kitab-kitab niku diterangaken kalau murid orang yang mencari kebaikan, mencari ilmu, mencari keberkahan niku sidik, temenanan, sungguh-sungguh. Termasuk bentuk sungguh-sungguh yang ngatakan sholawat niku wau, dia akan ditemukan oleh Allah kepada gurunya di ngarep lawange. Nggih, pun boleh tepi-tepi ketemu lho dadakno guruku iki dadakno sing kaya kebaikan di sini. Karena gitu wau, kita sampun nglampahi napa? Punjere niku lho. Nggih, salat. Mangke Kanjeng Nabi piyambak sing maringi tuntunan. Mboten masalah niku, tawasul mboten masalah. Sing penting tawasul niku sing pokok nggih sampun supe Kanjeng Nabi niku. Nggih. Kanjeng Nabi, keluarga dan sahabat. Kenapa kok keluarga dan sahabat? Karena banyak dengan sholawat. Termasuk sholawat, Pak. Sholawat. Lah jenengan pun gak ada kebiasaan sholawat sing ringkes sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Kan paling ringkesan niku sholawate sallallahu alaihi Muhammad. Sampun supe terakhir saderenge buyar wa ala alihi wa sahbihi.
ditambahi keluarga dan sahabat. Karena Kanjeng Nabi pernah negor sahabat. Wonten sahabat sholawatan, terus ditegur, sholawatmu kok garing. Sholawatmu kok garing. Garing dos pundi Kanjeng Nabi? Kon maca sholawat gaya aku, tapi gak gawe keluarga dan sahabat. Kanjeng Nabi nyebut sholawat garingan. Sholawat garingan. Ya napa sholawat garingan kan harus garingan lho napa segotok mboten napa-napa gak enak. Terus kalau memang kita punya rutinan sing ngoten, minimal terakhir kersane mboten garing niku wae. Minimal disiram dudu Mas ya mboten dagingnya mboten masalah. Wallahu a'lam bishawab. Ini mungkin saged dipahami, saged diamalaken. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam. Husnul khotimah ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.